Татулугар бүгүнгүнгө 5 участоктагы балыга 4 амбулатория, 4 акушер пунөлөлөр. Кенеге саларга эмтир кийнер тутуга буланна хуля барар, ал курдук ол багафа пулустагы стационарга. Эбиетес, онна улус кенегер поликлиника тутута буланнан аронтон бүгүннерге чечимакка саңа амбулатория жете үлага кирде. Вера Матвеева салкыр. Татта чечимагар бастакы МТЛ-тетин үлетахамнаа сүз сыланыра 4 сагаламытын туунан архып жакчылары кепсидилер. Ол кемтен лаймчеттер хазда сиринен көхө салжан, кайдал слобияға түбәхелерінен үлелән кәлліқтірі. Күн бүгін бәт қылғас кәмхерджендей бит саңа тұту, бараларғар да күнді бәләқ болды. Строительство было заложено еще в 2016 году, и поэтому я очень рада, что вовремя выполнили свои обязательства строители. А во-вторых, Татинский район получил очень хороший дом, так скажем, да, и в котором будет оказываться доступная, качественная медицинская помощь. Бағаханға дылы мағанот тұллар жағылелі орбуджан анатолару қатчылыла қанығырды білгеп беттер, саңа сырдық балы қаланды бұд. Оғону ұлақан жоны тұстыс бұқыстырғы көрір қақтанды бұдден біраз Виталий Андреев ұлжыттарға балы қатын кәретен көрдірір. Анығылы дұруы қарыстабын стандартынден бұдайық стандартқа әппеттерген оңадылар. Онатын бұл баратын ба бұрудаванияты, бұд оқтарын баратын ұлыс сандыраны балы қаты берді. Улу сүрдүнен бара балыгага эрджон салайналар олур. Бырас бұд Виталий Виталиевич Белсер Байыр Шуткин салысталарынан, үрін қалатта қырғыттар бұд күрүк үлі үйгір сылжалар ден олықтауқтыр кен тұтталылар. Это он усилил, как тут улыбнуться было. Уже специально так санин не танал, бутон, оттон был кахмил, нахуле хитер болан, олох тип так кудук тут танолар бутран, то он нахуле даха буде олох корати тип так, нахай чугай кедастрем тенер бутер, сюда чуй слове бар болла. Бұқұрдың нехелек чөл дұробай тұрықта боларғар бір бастықынан әмтелттелергар болғымта ұру, үләлер ұслобен тәрейі бір үті қолы бұрын амма нехелегер көрді бүт. Вера Матвеева, Константин Карякин, Сақатер Веденеті, Татта.